Mejuah-juah man banta kerina perpulungen si nikelengi Tuhan, jumpa ka kita i bas kesimpulen bahan perpulungen jabu-jabunta i bas minggu enda. Pengarapen kami dingen toto kami, kam kerina kekelengen kami tetap lit i bas sehat, tetap lit i bas semangat, tetap lit i bas kiniteken si paguh man Tuhan, jadi gegehta lako nerusi kegeluhen enda. E maka mari sibengketi ku bas renungen si jadi kesimpulen i bas perpulungen jabu-jabunta, mari ersikap kita sipuji lebe Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 468, siendeken kari ayat si pemena ras ayatna si peduaken, "Tuhan, demi aku salu kataNdu." Tuhan, demi aku salu kesanNdu. Tuhan, demi aku salu kesanNdu. Pusuhku bagi tampe ku baba ku pancurNdu. Tuhan, demi aku salu kesanNdu. Tuhan, demi aku salu kataNdu. Tuhan, demi aku salu kataNdu. Pusuhku bagi tampe ku baba ku pancurNdu. Tuhan, demi aku salu kataNdu. Mari kekelengen Tuhan, sope langa sioge Kata Dibata, sipebulat dage ukurta, ertoto kita. Bujur ikataken kami man baNdu, Tuhan, Kam Dibata kami, ulu kerina kegeluhen kami, ulu pasu-pasu i bas kegeluhen kami enda. Bujur, Bapa, i bas kerina kesempaten si percayaken Tuhan denga man kami seh i bas paksa enda. Jenari i bas gegeh si iberekenNdu, banci ka kami raduken ras seisi jabu kami, pulung i bas paksa enda, lako nggargari Kata Dibata, muji gelarNdu, bage pe ndengkehken kataNdu arah kesimpulen bahan perpulungen jabu-jabu kami enda. Pasu-pasu Tuhan kerina anak-anakNdu si enggo ersikap guna ngaloken Kata Tuhan, pasu-pasu pe serayanNdu i bas nehken Kata Dibata. Erkiteken Yesus Kristus reh kami ngataken bujur man baNdu. Amin. Kekelengen ni Tuhan, Kata Dibata si jadi palas renungenta i bas perpulungen jabu-jabunta, erpalasken 1 Korinti bindu 2, menaken ayat 13 seh ku ayat 16 iogeken kami man banta bagenda Kata Dibata. Dage, asum iterangken kami kebenaren pertendin man kalak si enggo dewasa kegeluhen pertendinna, labo kami ngerana alu kata-kata si iajarken kepentaren manusia, tapi alu kata-kata si iajarken Kesah Dibata. Tapi kalak si la lit i bas ia Kesah Dibata, labo ngaloken kasa kai si asalna i bas Kesah Dibata nari. La ia ngasup ngangkasa, janah si lang-lang nge e iakapna, sebab arah cara pertendin nge ngenca maka si e banci iergai. Kalak si enggo dewasa kegeluhen pertendinna, ngasup ia ertimbang kerna kai pe, tapi la lit kalak si ngasup ertimbang kerna ia. Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Ise kin meteh perukuren Tuhan? Ise kin ngasup ngajarken Ia?" Tapi i bas kita lit kap perukuren Kristus. Seh terjeng jenda pengogenta kerna Kata Dibata enda. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, rikutken Kata Dibata si enggo ndai iogeken kami man banta, e maka si jadi temanta i bas bahan perpulungen jabu-jabunta enda e me, dewasa kegeluhen pertendin. Adina bahasa Indonesiana kira-kira dewasa dalam iman rohaninta. E maka Kata Dibata enda seh man banta dalam rangka kita mperingeti 79 tahun gerejanta GBKP Njayo. Sebab Njayo iidentikken kita alu dewasa. Mebage kalak si enggo njayo, biasana enggo ia dewasa. Bage mekatep si identikken kita. Ertina enggo ia ngasup guna memenuhi kebutuhan kegeluhenna, carana rukur pe enggo tehna kai si arus ilakokenna tupung lit persoalen si jadi, enggo sikap ia i bas ndahiken pendahinna, ngaturken perduitenna, ngaturken pendahinna, makeken gegehna, i bas ngalaken perbeben enggo ngasup ia. Njayo, dewasa. E maka kekelengen i Tuhan, i bas sehna Kata Dibata enda ndai, i bas 1 Korinti 2 ayat 13 seh ku ayat 16, mekatep ka pe si begi kuan-kuan ngatakenca maka dewasa itu adalah pilihan. Ertina, maka labo berarti adi kalak si enggo metua umurna, jenari enggo melala ubanna, enggo ndekah ia nggeluh, enggo melala pengalamenna nggeluh, enggo banci ikataken ia dewasa. Tidak. Dewasa secara kiniteken rikutken Kata Dibata si jadi oratenta sekali enda e me, teridah arah uga ia ncibalken kegeluhenna, uga ia i bas menghadapi persoalen, uga ia i bas bersosialisasi ras kalak si deban, uga ia menghadapi kegeluhen enda, uga ia makeken dirina selaku anak-anak Dibata, makeken talenta, makeken kiniliten, makeken pemeteh kai si ibereken Dibata man bana guna maba kiniulin nandangi kalak si deban. E makana tolena, uga kin geluh kalak si enggo dewasa, mari dage sigargari Pustaka Si Badia. I bas pengogenta enda ndai kekelengen Tuhan, si idah i je kerna lit persoalen si ihadapi perpulungen i Korinti. Lit masalah si mbelin si sangana jadi i bas perpulungen Korinti. E makana sura-sura Rasul Paulus, gelahna arah ia nulisken surat enda, perpulungen Korinti si erkiniteken man Dibata, ngasup ia ncibalken dirina selaku anak Tuhan, seh makana la lit perpecahen i tengah-tengah perpulungen e. Tetap perpulungen e jadi kula Kristus, masing-masing ngawan perpulungen Korinti desken ringring. Si ibangun masing-masing ringring e ipersada guna mbangun kula ni Kristus gelah megegeh. Kai persoalen e? Adi sinen kekelengen Tuhan i bas 1 Korinti pasal 3, i je siidah kai nina Rasul Paulus. Lit deba si ngatakenca, "Aku arah Apolos, aku arah Paulus, aku arah Kristus." E maka nina i bas ayat 5, "Ise kin Apolos? Ise kin Paulus?" Berarti lit i je perpecahen, pengelompok-pengelompoken ngawan perpulungen. Lit sada kelompok si menganggap dirinya paling benar, paling megegeh, paling kalak si erkiniteken. Lit ka menganggap bahwa kelompok si deban e labo kalak si erkiniteken, menganggap diri paling hebat. Pengajarna lebih hebat, guruna lebih hebat, serayanna lebih hebat. Enda si jadi. E maka kai nina Paulus? Si nuankenca kap ngenca. Si niramsa kap ngenca. Tapi si peturahsa me Dibata. Adina sinen tolena kekelengen Tuhan i bas 1 Korinti 12, melala ringring tapi sada kula nge. Uga Rasul Paulus mpersingeti perpulungen e, maka ikatakenna, kita enda ringring ngenca, sada bagin ngenca i bas kula ni Kristus si mbelin e. Kita kerina e me kulana. La lit sada ringring pe si banci menganggap dirinya lebih berharga, lebih penting, lebih hebat asangken ringring si deban. Sebab masing-masing ringring memiliki manfaat, memiliki fungsi yang sama-sama penting i bas membangun kula ni Kristus. Si akapna ia mbelin, nina arah pengogenta enda, seri nge kerina, tidak ada yang lebih besar, tidak ada yang lebih kecil. Masing-masing adi sifungsiken dirinta bas inganna, maka kita semuanya sangat penting. E maka kekelengen ni Tuhan, enda lebe kerna kai si jadi bas perpulungen Korinti. Si peduaken si idah kita i bas pengogenta enda e me, lit dua bentuk manusia i bas ia berhubungen ras Dibata si icidahken bas pengogenta. Si pemena e me kalak si enggo dewasa kegeluhen pertendinna, kalak si enggo dewasa rohanina, kalak si enggo megegeh kinitekenna, orang yang memiliki hubungan yang baik dengan Tuhan. E maka, nina Rasul Paulus bas pengogenta, "Asum kuterangken enda man kalak si enggo dewasa kegeluhenna, aku ngerana labo erpalasken kepentaren doni, tapi aku ngerana erpalasken kepentaren Dibata, si niajarken Kesah Si Badia." Ertina kai kekelengen ni Tuhan? Kalak si enggo dewasa kegeluhen pertendinna, carana rukur lanai bagi cara rukur doni enda. Lanai kepentaren doni enda si ngkuasai pusuh perukurenna, seh makana si ngkuasai pengeranana, seh makana si ngaturken perbahanenna. Enda si pemena, kalak si enggo dewasa kegeluhen pertendinna. Dia tahu apa yang diinginkan Tuhan dalam hidupna. La ia seri ras doni enda, enggo ia ipelimbarui alu Kesah Si Badia. Seh makana icibalkenna dirina alu bagi sura-sura Dibata. E maka, nina Rasul Paulus, "Aku la ngerana man kalak si enggo dewasa kinitekenna, la aku ngerana bagi kalak si bas ia lit kepentaren doni." Sebab adina kepentaren doni e ibaba man kalak si enggo ikuasai Kesah Si Badia, la masuk. Uga gia belinna tawaren doni enda tidak akan mempengaruhi anak-anak Dibata, tidak akan la erbahanca talu anak-anak Dibata. E maka si peduaken, tapi kalak si la lit i bas ia Kesah Dibata, ia kalak motu, bebal, la ngaloken kasakai si asalna i bas Kesah Dibata nari, la ia ngasup ngangkasa, janah si lang-lang nge iakapna, sebab arah cara pertendin nge ngenca maka si e banci iergai. Bentuk manusia si peduaken e me kalak si la ikuasai Kesah Si Badia, tapi ia ikuasai kesah doni, e maka kepentarenna pe kepentaren doni. Pusuhna ikuasai doni, perukurna ikuasai doni, pengeranana ikuasai doni, lagu langkahna perbahanenna pe ikuasai doni. Uga kin doni? Nina iterangkenna i jenda. Kerna erdibata e, kerna erkiniteken man Dibata e, si lang-lang akapna, sia-sia akapna, sebuah kebodohen akapna. Kai kin kepentaren Dibata? Kepentaren Dibata si pemena si mbelin kekelengen Tuhan e me Keleng atena man banta arah kematen Yesus Kristus i kayu persilang. Man doni enda, kematen Kristus i kayu persilang sebuah kebodohen. Uga banci sekalak Anak Dibata, uga banci Dibata mereken dirina Anakna guna nelamatken manusia si perdosa, uga banci Dibata nggit mate guna manusia. Sebuah kebodohen. Sebab doni enda la nandai keleng ate. Em kepentaren doni, la nandai keleng ate, la nandai pengorbanen, la nandai kiniteruken ukur si icidahken Dibata nggit Ia jadi manusia, desken kalak perdosa dingen mate i kayu persilang, menjadi orang yang dianggap hina. Sebuah kebodohen e iakap doni enda. Engkelengi kalak si deban, berkorban untuk orang lain, meteruk ukurta. Kebodohen e man doni. Adi doni kubereken sada, maka kualoken ka sada. E enggo mehuli kel e kepentaren doni. Mehuli aku man bandu, erkiteken kam pe mehuli man bangku. Adi la kam mehuli man bangku, maka aku pe ola arapkenndu mehuli ka man bandu. E, kiniulin doni e. Tapi keleng ate Dibata la bage. Bukan i bas kita engkelengi sekalak jelma, la siarapken kalak ndai guna ersemulih man banta, tapi pengejapenta enggo sialoken lebihen asa kiniulin keleng ate si enggo sibereken man bana e. Janah tek kita maka kai kiniulin perbahanenta, keleng ateta, pengorbanenta, kiniteruken ukurta nandangi kalak tidak akan pernah sia-sia. Sebab enggo si leben sialoken bas Dibata, jenari Dibata ka pagi ngulihkenca mulihi man banta dengan cara Allah sendiri. E maka nina bas pengogenta enda ndai, kalak si la ikuasai Kesah Si Badia. Kebodohen kal akapna engkelengi e. Sebuah kebodohen kal akapna dahin si lang-lang kal akapna mbegiken kata Dibata e. Pulung ras-ras anak jabu guna muji gelar Dibata, reh ku gereja, reh ku dahin-dahin pelayanen. Sebuah kebodohen akapna e. Membuang-buang waktu saja. La akapna lit gunana. E maka alu bage kekelengen ni Tuhan. Jelas pe siidah i bas ayat 16 kedungenna. Maka nina, "Ise kin meteh perukuren Tuhan? Ise kin ngasup ngajarken Ia?" Bagi kai si isaksiken Kitab Jesaya, "PerukurenKu la bali ras perukurenndu, tapi sura-surangKu man bandu e me rancangen damai sejahtera. JalanKu bukan jalanmu, rancanganKu bukan rancanganmu, tapi rancanganKu adalah rancangan damai sejahtera." Bage me dauhna perukuren Dibata ras perukuren doni enda. Bage me petembilna perukuren anak-anak Dibata si ernalem man Dibata si ikuasai Kesah Si Badia ras manusia si la ikuasai Kesah Si Badia. Jelas kal e. Maka nina i bas ayat 15 terakhir ndai, kalak si ikuasai Kesah Si Badia, maka nina, ngasup ia ertimbang kerna kai pe. Ngasup ia ertimbang kerna kai pe, ertina kai? Labo perukurenna ipejangjangna, labo sura-surana ipejangjangna, labo situasi e si mengendaliken ia. Tapi tehna sura-sura Dibata si mengendaliken ia, seh makana sebelum ia melakukan sesuatu, sope langa ibelaskenna sada kata, rukur ia lebe, enda sue nge ras sura-sura Dibata atau tidak. Tapi kalak si ikuasai Kesah Si Badia e, nina bas pengogenta ndai, la lit kalak si ngasup ertimbang kerna ia. I bas ngalaken perbeben, kalak si ikuasai Kesah Si Badia e megenggeng. Nandangi kalak si ikuasai Kesah Si Badia i bas ia ngalaken perbeben, kai nina kalak si la ikuasai Kesah Si Badia, si ikuasai kepentaren doni? Uga pe dunges kal enda anak e. Uga pe bene nari anak enda. Uga adi bagah kal belinna perbeben, adi bagah perbahanen ndeharana, adi bagah anakna, adi bagah perbulangenna, adi bagah sangana ekonomina, uga papayana kenda talu nge sekelenda. Tapi nina Kata Dibata, adi kalak si idemi Kesah Si Badia, kepentaren Dibata ipakekenna ndalani kegeluhen, min gia ipejumpaken ras perbeben. La ia ngasup, la lit kalak si ngasup ertimbang kerna ia. Ertina kai? Bage guapa pe nina kalak, labo e si jadi. Erkiteken ia tetap ernalem man Tuhan. Seberat apapun masalah, ia tetap paguh megenggeng erdalan bas dalan Dibata. E maka kekelengen ni Tuhan, dalam rangka kita memperingeti 79 tahun gerejanta GBKP Njayo, maka tentu gelah GBKP secara institusi dewasa, maka arus lebe ibenai i bas kerina ngawan-ngawan ni perpulungen. Adi ngawan ni perpulungen menaken i tengah jabunta, kita bapa, kita nande, kita anak-anak, enggo nggeluh i bas tingkat kedewasan bagi si ituriken i bas pengogenta enda ndai, enggo kita ikuasai Kesah Si Badia, maka mahan bana gerejanta secara institusi pe pasti dewasa. Sebab gerejanta enda, e me kula ni Kristus. Kula ni Kristus e me bagian dari ring-ring ngawan ni perpulungen. Aku, kam, kita kerina, ring-ring Kristus guna mbangun kulana jadi sada kula si megegeh. E maka tentu secara kedewasan Njayo i tengah-tengah gerejanta, lit telu hal si la banci lang arus icidahken sebagai bentuk kedewasan, e me secara teologi. Uga ngawan ni perpulungen enggo nggeluh i bas teologi si mehuli, si erpalasken Pustaka Si Badia, enggo tuhu-tuhu nandai ise Dibata, nandai ise dirina, nandai dingen ngeteh dingen nggeluh i bas keselamaten i bas Kristus saja. Lanai ia ipengaruhi pengajaren-pengajaren si i darat nari. Lanai ia ipengaruhi teologi-teologi sukses. Mo bage, adi ras Dibata senang nari lanai lit perbeben secara doni, tidak. Tapi secara teologi, ngawan perpulungen pe enggo megegeh. Nggeluh erkiniteken man Dibata bukan berarti tidak ada persoalan. Tapi nggeluh erkiniteken man Dibata, tetap kita ernalem, ermalem ate, ndatken gegeh, la kita talu ibahan doni enda, i bas waktu Tuhan, Tuhan nampati kita i bas kerina dampar kegeluhen. Secara daya, kita pe kerina, gerejanta GBKP enggo melala tenaga, subuk kami sebagai pandita, vikaris, detaser, pertua diakenta yang melala kal si sangat setia, militan, kompeten i bas ndahiken dahin Tuhan, si ertanggung jawab i bas ndahiken dahin Tuhan, yang mau memberi diri, memberi waktu, tenaga, pemikiran, apa yang dia punya untuk melayani Tuhan. Emeritusta pe melala, bage pe pengurus-pengurus kategorial, pengurus-pengurus PJJ mau memberi diri. Kita memiliki daya, adi nggit kita sipakeken, asa gegeh, asa ukur kengasupen talenta si ibereken Tuhan man banta. Bage pe secara dana, uga kita enggo ngasup memenuhi segala kebutuhan, kebutuhan pelayanan si lit i tengah-tengah gerejanta GBKP. Dari kita, dana e pemere Dibata man banta, e maka kita ngulihkenca man Dibata arah mendukung dahin-dahin pelayanan. Tentu adi secara dana kekelengen ni Tuhan, ula lebe secara organisasi, secara moderamen, runggunta saja pe i bas paksa si genduari, tentu sangat terpengaruh, sangat ipengaruhi situasi COVID-19 kerna perduiten i tengah-tengah gerejanta. Labo ikataken kami tidak cukup, tapi mempengaruhi dahin-dahin pelayanan. Tapi e ate kami ngatakenca, labo erbahanca kita mbiar, la erbahanca kita ngadi guna melakukan dahin-dahin pelayanan. Dahin pelayanan tetap kita lakukan asa gegeh, asa ukurta lit. Maka Tuhan pasti juga mencukupkan kerina kebutuhan-kebutuhan pelayanan i tengah-tengah gerejanta, i tengah-tengah runggunta, i tengah-tengah gerejanta GBKP secara sinodal. Arah kita kerina ngawani perpulungen si enggo ipake Dibata, si enggo ibereken Dibata kecukupen guna mendukung kerina dahin-dahin pelayanan. I tengah-tengah runggunta pe bage, secara teologi, secara daya, secara dana, kita enggo iperlengkapi Dibata. Tading gundari, uga kita kerina ngawani perpulungen, kita ngejapken, maka kita meringring e ipake Dibata guna mendukung dahin-dahin pelayanan, guna mbangun kulana gerejana i tengah-tengah kutanta enda. Uga kita pe kerina selaku aron-aron Dibata, kami selaku pandita, pertua diaken, emeritus, guru-guru KKR, BPKKR, pengurus kategorial Moria tingkat runggun seh ku sektor, kategorial Mamre tingkat runggun seh ku sektor, kategorial Permata. Mari kita saling berjabat tangan, bergandengan tangan, bersama-sama guna nerusi dahin pelayanan enda. Maka percayalah, gerejanta semakin hari akan semakin dewasa. La terjang turah, tapi rurat meteguh. Turah jenari erbuah, erbuahken si mehuli, si tergejap dingen ernanam man kerina jelma. Terpuji gelar Dibata, Tuhan si masu-masu kita kerina, semakin kita reh dewasana i bas erkiniteken man Tuhan, sebab sibere dirinta guna tetap ikuasai Kesah Si Badia. Tuhan si masu-masu kita kerina kekelengen ni Tuhan. Amin. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur i bas kataNdu si enggo ialoken kami, si jadi kesimpulen man kami i bas perpulungen jabu-jabu sekali enda. Tuhan, kataNdu enggo ialoken kami, gelahna kami kerina nggeluh i bas kedewasan pertendin, i bas penemani dingen pengajari KesahNdu si Badia. AjariNdu dingen kuasaiNdu dage kami kerina, o Tuhan, gelah arah kedewasan kami selaku ngawani perpulungen i bas erkiniteken, mahan bana gerejaNdu pe maba dingen jadi reh dewasana ku lebe wari, maba kiniulin nandangi sekelewen kami. Erkiteken Yesus Kristus reh kami ngataken bujur. Amin. Mari kekelengen Tuhan, i bas pendungi renungenta enda sipuji Tuhan, arah Kitab Ende-endenta nomor 413, siendeken kari ayat si pemena ras ayatna si peduaken, kawali perpulungenNdu, Tuhan.